Asik. Ben, ya, Bang. Makasih banyak ya, ada ganteng. Nanti kirimin nih foto KTP. Iya. Kak, ayo, Kak, duluan, Kak, eh. Oke, sip. Terima kasih. Oh iya, sama-sama. Main dulu, main, main. Main lah keren tuh. Nah. Gua mau jalan gua. Hai guys, ya itu, Mang. Wah. Coba kamu shoot tadi yang pakai